Mario, ja imam tvoju princezu. Zaveži, pička ti materina! Ti! Da, baš ti! Koji ti je kurac kurvetino jelo pokvarena čupra jedno! Wow, baš si zaobrate. Zar si tolika glupača? Kako ti ne dosadi da te toliko puta ukrade? Tebe kurvešti u Bjelosvetsku! Nemoj tako, Mario, polako. Ja ne znam gdje mi je jebena glava, nego još tvoje dupe na spašavom pisto jedna mutava, radim kod crnac! Da izađem ja Ubio sam toliko jebenih koljača da ako mi se samo još jedna pojavi, sve ću joj mrtvo jebati! Ali oni rade samo svoj posao, čovječe. Nemoj da se tebi vratim, svinjo jedna debela! Misliš da sam debel? Ovo je zadnji put, zadnji! Mamo, jebeni put da tvoje ufucano tupe spašavam fukso jedna! Mi idemo kući i pogodi šta ćeš da ližeš! Moja jaja! Kad ćemo da se bijemo, mislim... Ako hoćeš sa nekim da se biješ, zovi mog glupog, retardiranog brata Luigija! Ja idem kući! Fuck.